puede pasar aquí en el lindo, bello el Alto de la Cruz, muñeco lindo. Mire, aquí está todo esto para, mire, muñecos hermosos, mire, mire, mire esto, mire, mire lo que pasó, vean, que cuando no se respeta la naturaleza, mire, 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 mire mi muñeco, esto está a un colapso, mire, todo esto pasó, esto parecemos el año nuevo, la Navidad, Dios mío, vean, esto está totalmente colapsado de granizo. Acabamos de hacer un colapso de granizo muy bajo. Mira, mira, mira hasta allá, mira, mira. Aquí tenemos un poquito de imagen. Un granizo tan tremendo, ¿verdad? Mira, como a 3 centímetros tenemos de granizo.